မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ ARD ကပတ်စဉ်တင်ဆက်နေတဲ့ Editor စကားဝိုင်းအစီအစဉ်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီတစ်ပတ်မှာတော့အကျန်းဖက်စစ်စင်ရေးတွေကအပြည့်ထွက်မယ်လို့စစ်ကောင်စီမျှော်လင့်နေသလားဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးသုံးသပ်သွားကြမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ ARD မြန်မာဘိုင်းသတင်းတောက်ချုပ်ကြော်ခါပါကျွန်တော်နဲ့အတူတူဆွေးနွေးမဲ့သူကတော့ ARD ရဲ့ Editor ချုပ်ကိုအောင်စောဖြစ်ပါတယ်ကိုအောင်မင်္ဂလာပါမင်္ဂလာကိုကြောက်ကမင်္ဂလာပါဟုတ်ကဲ့ဒီခုခံတော်လှန်မှုတွေအရှိန်မြင့်နေတဲ့ဒီစကိုင်းတိုင်းတဲကိုအာဏာသိမ်းစစ်တပ်ကအရင်ထက်ပိုပြီးဆိုးတဲ့လားဒီရက်ဆက်ကြမ်းကြုတ်တဲ့စစ်ဆင်ရေးတွေဖိနှိပ်မှုတွေဖျက်ဆီးမှုတွေနဲ့လားဟိုတိုက်ခိုက်နေတာဖိနှိပ်နေတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ဒီအပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်စကိုင်းတိုင်းအတွင်းကဒီကန့်ဘလူးတို့လားအရာတော်တို့စားလင်းကြီးတို့လိုမြို့နယ်တွေထဲကကြေးရွာတွေကိုဒီမြေပြင်စစ်ကြောင်းနေဒါမကပဲနဲ့ဟလာဝေရင်ကပါဒီတိုက်လေအနေနဲ့တိုက်ခိုက်တာကြေးရွာတွေကိုဖျက်ဆီးပစ်တာတွေလှုပ်ဆောင်နေတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ဆိုတော့ဘာကြောင့်များဟလာသခိုင်းတိုင်းကိုအခုလိုတဲကြီးမဲကြီးနဲ့ပြစ်မှတ်ထားပြီးတော့ဒီစစ်စင်ရေးတွေလုပ်နေတယ်လို့များသုံးသပ်မိပါလဲခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ကိုကျော်ကကျွန်တော်ကအခုပြောချင်တာဒီသခိုင်းတိုင်းအကြောင်းမပြောခင်ပါနော်ကျွန်တော်ပြောချင်တာတစ်ခုရှိတယ်အတွေ့အကြုံပေါ်လာတာရှိတယ်အဲ့ဒါကြတော့အခု2021အာဏာသိမ်းခဲ့တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အတိုင်းပြည်မှာ1962မှာအာဏာသိမ်းတဲ့ခါကျတော့အာဏာသိမ်းတဲ့အာဏာရှင်တွေကပြောလဲဆိုတော့တိုင်းပြည်ချုပ်ထဲကြမှာဆိုးလို့အာဏာသိမ်းခဲ့တယ်လို့ပြောခဲ့တယ်1988မှာအာဏာသိမ်းတဲ့ခါမှာကျတော့ချုပ်ထဲကြဖို့လက်တလုံးအလိုမှာအာဏာသိမ်းခဲ့ရလို့ပြောတယ်ဆိုတော့အခုစစ်တပ်ထဲမှာရောဒီစစ်တပ်ကိုဆန့်ကျင်တဲ့အင်အားစုတွေထဲမှာရောအာ2021နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောတဲ့စကားကတော့တိုင်းပြည်ကြောက်တဲ့မကြမှာဆိုလို့အာဏာသိမ်းရတယ်ပေါ့နော်အဲတဘောတိုင်းပြည်ကြောက်တဲ့ကိုကြသွားပြီပေါ့ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးကြောက်တဲ့ကိုဆွဲချခဲ့တယ်ကြောက်တဲ့ကိုဆွဲချခဲ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နှစ်နှစ်ကျော်သုံးနှစ်နီးပါးဒီ Editorial Talk မှာအာဏာသိမ်းတဲ့အချိန်အစပြီးတော့မသိမ်းခင်အချိန်မှာရောသိမ်းပြီးတဲ့အချိန်မှာရောကျွန်တော်တို့အများအားပြောခဲ့တာတော့အာဂျာမီဆွဲရဆိုတဲ့ကိစ္စပေါ့ဆိုတော့ဒီနေ့ဒီအချိန်မှာတော့ဗကြုတ်ကြီးမရောက်လာရင်ဂျာမီဆွဲအာဏာရှင်ဖြစ်သွားပြီလို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ခုနကမေးသွားတဲ့မေးခွန်းနဲ့တိုက်တိုက်ဆိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။ဘာလဲဆိုတော့စစ်တပ်ကအကြမ်းဖက်တပ်ဖြတ်တာတွေခုလိုစကိုင်းမှာရဲဆက်ဆက်ကျန်းကျန်းတန်းတန်းတုံ့ပြန်တာတွေပေါ့။ဒါတွေကဒါတွေရဲ့အဖြေတွေကလည်းဘာလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးဖို့လိုမယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။အဲ့တော့စကိုင်းမှာတိုက်ခိုက်မှုတွေများလာတယ်။စစ်တပ်ကရဲဆက်ဆက်ရွာတွေကိုမိရှုတာတွေတုံ့ပြန်တာတွေကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒါကတော့မကြသေးခင်ကဒီတရုတ်နိုင်ငံရဲ့စီမံကိန်းတစ်ခုဖြစ်တဲ့စာလင်းကြီးမြို့နယ်တွေကလက်ပလောင်တော့ကျင်းနေစီမံကိန်းကိုတိုက်ခိုက်မှုတွေတွေ့ရတယ်တက်ခဲ့တဲ့သူတွေကတော့ PDF တွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ PDF တွေတုံ့ပြန်တဲ့အခါမှာတော့ရွာတွေပြာချသွားမှမရှိတော့တာတွေရဲဆက်ဆက်တုံ့ပြန်တာတွေကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဖမ်းပြီးတဲ့ရွာသူရွာသားတွေဆိုရင် PDF လို့သတ်မှတ်ခံရတဲ့သူတွေဆိုရင်လည်းခေါင်းဖြတ်တက်ပြတ်တာတွေရဲဆက်ဆက်လုပြလာတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်မကြသိငယ်ပဲ data ပေါ်မြန်မာအဖွဲ့ကနေပြီးတော့စကိုင်းတိုင်းတစ်ခုထဲမှာပဲမိရှုခံရတဲ့ရွာပေါင်း9,300ကျော်ရှိတယ်လို့ဇင်းထုတ်ပြန်ထားတာကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ဒီလိုတက်ခဲမှုတွေအရှိန်မြင့်လာခဲ့တော့လည်းပဲ PDF တွေကတော့သူတို့ဘက်ကပြန်ပြီးခုခံတာတွေပြန်ပြီးတိုက်ခိုက်တာတွေကိုအရှိန်လျှော့သွားတာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။စကိုင်းတိုင်းမှာရှိတဲ့ PDF တွေအင်အားကလည်းပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာပြီးတော့အခုစစ်တပ်ကိုနေရာပေါင်းစုံနဲ့ပြန်ပြီးတော့တိုက်ခိုက်နေတာကိုလည်းကျွန်တော်တွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့စကိုင်းမှာလည်း PDF တွေအားကောင်းတဲ့အပြင်ဒီ PDF တွေနဲ့စကိုင်းမှာရှိတဲ့နိုင်ငံရေးစစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွေကိုအားပြုနေတဲ့အားပေးထောက်ခံနေတဲ့တိုင်းရင်းသားအဖွဲ့အစည်းတွေလည်းဒီစကိုင်းတိုင်းဘေးမှာဝိုင်းရံထားတာကိုတွေ့ရတယ်။ဒါအပြင်ဒီစစ်ကောင်စီကိုဆန့်ကျင်နေတဲ့နိုင်ငံရေးအဖွဲ့အစည်းတွေတော်လှန်ရေးအဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းစကိုင်းကိုအဓိကထားပြီးဗဟိုပြုပြီးတော့အာရုံထားတာကိုတွေ့ရတယ်။ကြောစကိုင်းကျသွားမလားမကျသွားမလားဆိုတာလည်းမြမအယူစောင့်ကြည့်နေတဲ့အိန္ဒိချင်းနိုင်ငံအစိုးရတွေကလည်းသူတို့မင်းနေတဲ့မင်းကောသခိုင်းကြမလားမကြဘူးလားသခိုင်းကဘယ်လောက်တောင်းခံနိုင်မလဲပေါ့။ဘာကြောင့်လဲဆိုသခိုင်းဟာဒီဘက်ကစစ်ကောင်စီကိုဆန့်ကျင်တဲ့တော်လိုင်းအင်အားစုတွေအတွက်မဟာပြွာကြတဲ့အချက်ချာကြတဲ့နေရာဒေသတစ်ခုဖြစ်လာလို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်လဲစစ်ကောင်စီကနေရဲဆက်ဆက်သခိုင်းမှရှင်အင်အားစုတွေကိုတုံ့ပြန်နေရလို့ကျွန်တော်သုံးသပ်လို့ရပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ဒီတစ်ချိန်တည်းမှာပဲသခိုင်းလိုမျိုးတိုက်ခိုက်ခံနေရတဲ့ပြည်နယ်ကတော့ဟာကရနီပြည်နယ်လို့ခေါ်တဲ့ကယားပြည်နယ်ပေါ့လေကယားပြည်နယ်မှာဆိုလို့ရှိရင်လေစစ်ကောင်စီကဟလာလေချောင်းကနေဘုံကျဲတာတွေနောက်မြေပြင်ကနေဒီလက်နက်ကြီးတွေနဲ့ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်တာတွေလုပ်နေရပေါ့လေအဓိကခံနေရတဲ့ဟာကတော့ဒီဟိုသူတို့နဲ့ဟိုထိတ်တိုက်ဟိုဖြစ်နေတဲ့ဒီ PDF တွေ KNDF တွေတွေမကဘဲနဲ့မှာသူတို့ကကြေးရွာတွေအထိပါရက်ဘက်ပစ်မှတ်တွေကိုပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်နေတာတွေ့ရတယ်
now biro di sishan sakane tiba la ye ye set set pikkat ni da ri o tui la ba le so ro kaya ga tru twa blao thi so yin sia phit la ni lo le bo de lao thi ko chano myan na kaya ga ro di ne bi ro ne ni de kaya ko di ba ga taw lai au su ya twa bi so yin 80% 80 ya gan yong law ko le ne mi taw taw myan thain thain tha bi phit de twa chaung kaya ne da lai sin twa me so yin hala a phyaung tan sin twa me so ne bi ro နေပြီးတော့ခဏလေးနဲ့ရောက်နေတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကလည်းစကိုင်းမှာတိုက်နေတယ်လို့နေပြီးတော့လည်းအနေဆုံးဖြစ်တဲ့ကရားကလည်းစစ်ကောင်စီကအဓိကလုံခြုံရေးရစိန်ခေါ်မှုအကြီးကျယ်ရင်ဆိုင်နေရတဲ့ကာလဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီနေပြီးနဲ့ကရားမှာဆိုရင်လည်းတပ်မဟာတွေထည့်ပြီးတော့သူတို့နှစ်ကတည်းက 26 ရှိခဲ့တယ်ဆိုတဲ့သတင်းတွေထွက်လာခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။အဲတိုက်ခိုက်မှုတွေနဲ့ဒူမန္တလေးဘက်မှာဆိုရင်လည်းပီဒီအက်တွေနဲ့မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ထိတွေ့မှုတွေတိုက်ခိုက်မှုတွေရှိတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်။ဒီမန္တလေးဆိုတာလည်းမဟာဗျူဟာရဲ့အရေးကြီးတဲ့နေရာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ဆိုတော့ဟိုကရားကတော့အာနာသိန်းနဲ့ချင်းနဲ့စပြီးတော့ကရင်နီပြည်နယ်ကရားပြည်ဟာစစ်ကောင်စီကိုဆန့်ကျင်
are meeting them at two six and are you teach a look at that we are and have been met Kayago le sikong si ni ne thain chou nai mu aro khan khae de a myae chou wa ma lo jano tin ma de Green pi ja ka la auk chou ye kaun si IEC ko dilat 6 ye ni ya be la kya pi ne de ma lou sha ni de ဖွဲ့ ခေါင်းဆောင်အနေနဲ့စုဖွဲ့လိုက်တာကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်အဒီဖွဲ့အနေနဲ့ဂျာကာလာအုပ်ချုပ်ရေးလုပ်ငန်းတွေကိုသူတို့ကလှုပ်ဆောင်သွားမယ်လို့ဒီမီဒီယာတွေနဲ့တွေ့ဆုံတဲ့အခါမှာသူတို့ကဖြေကြားသွားတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ဆိုတော့ဒါဒီစစ်တပ်ကအာဏာသိမ်းပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာပထမဆုံးဖွဲ့စည်းလိုက်တဲ့အဖွဲ့လည်းဖြစ်တယ်တစ်ဖက်မှာလည်းဒီအဖွဲ့အနေနဲ့မြေပြင်မှာအ
Aro di apa ya saya nak demi nak bawa perma zoom puisi ke de, pioneer kuma puisi ke de, jaga la, ucuhi kongsi, bano. Di puisi mula le NUG ya, tamra aku dengga sampul le, nama federal democracy beranya bawa achieve account apa boleh, taitung biasa la tu ya. So di puisi mula le, dah na apa idea ni video, jauh jauh tak kena oleh jenar tu ya. ICU puisi le dah. Federal snake itu awal de challenge lain asap je de. Bila dulu pun sambo le popi ni me, bila dulu le popi kawe pi ni macam je de. Dalam yang le popi asih si macam je de lo. Aisi ye tu dia kongsong, kombitu ga biola jono tu ya. So, bila suara kuni ni senkong mule siar lo mana. Tapi macam tu lo cuaca mara tu nak biola tu lo bawa. Bila suara dia ke ocho ye, dia sih ye, dia awal biu ye, dia ni ejan ye. Sangat cerdik, kan? Tadi itu tu kamu dah faham apa. So, memang lah, ini macam ni, apa sih ini? Sekarang sih, orang nak kami lo, kugan dalam ni dek kalap je, so. Alangkah sebenarnya kalau kau ni, cina cina kapit lo, di pasing bule, tanya orang nak kau pergi ya, jauh lebih kenyal tu ya. Di lop niu pon dengan sena pasang bule le, jono tena lor, cakap tanya ni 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 mana, people lah ni ni lu jono lor tema. So, jono ni ni lor decolonization lo kau le, pasing tu kau jono Pertanyaan ni elu, biar amna orang cina mati. Bahawa mimang terobat dalam sesuatu, ni mah biaya pertanyaan, dika pertanyaan, petrol ye pade, equality pade, so tuan pisang cukup pade elu cina orang ni. So, biar mah dikesan apa dah biro, tu di pihon, tanya puari ni mah, tanya kongsong ni mah, di puasi guna apa dah biro, mian biar sebun zara orang cina tu ya. Tapi mah, guru puasi guna apa dah biro, mian mah itu sebun zara, ala ini jenis ni ni.
memang itu sebulan toga yang ni, ini jin nangan ni, ini ni ya belum tumpian ni sura gula, jenama sebiji sampai macam pada lu jenama macam mana? Anak ini sedekah lo, tanya dah lena kain apa siri, cuit deh biro, NUG, CRPH ni, PDF tu, terus ya dika, yang tu apa ni, cemong bo jualan ni deh lu, di tungtet mula lu jenama tu ya barang, sura di lu lu sah ni deh cai ni mah we lah di PDF peria, pobiro lene ne di ludo in a pobiro cichwa lara, pobiro niau cethun biro cece pemian ne lusang lara itu, cina tuya bare. Dahha la di sete ni ne, tapaga pine bo jodan ni de cina mabe. Singkau muat tapaga pobi cichwa lara lu, pialu yara bono. Di ane betta biro le, suni bangun. Anak jinna jinna berhama jogger jami swale kisabu no. Anak memaneng ma. Sedangkan sekarang itu, lelaki yang time ah, kugan mah, ya mesra, tu boleh aga, amiasu kan lekang tu, abilu tunggal lu yari. Ay, amiasu tu leh mah, niade dah bermarin lepah. Bermalum yuri amiasu pah barat lu jenaruh tunggal lu yari, no. Naja orang jenaruh di niade dah tak takuin, biro pakohti ba, lelaki yang puari, aku lu miai puazi la dah, jenaruh tu yari. Ay, lelaki yang puazi di puazi dia khaman, nungguan hendak kasih, ni masih tak ada lelaki yang puazi dia. Macam mana? Pihokan ni macam tu, tungtak ke tu lecik dia, hidup ke tu lecik dia. Tapi macam tu, tungtak hidup jadi dia. Di ni mana ni esok tu, jangan tu yang apa barat. Air tu lagi orang macam pihon biru, kupihon biru, sama hari, nengah nengah macam ini dia arah. Memang setiap ku senjini dia, pilih apa dia. Pobi agak lara, dan nengah terus mulai sila dia. Ah, tak kira kah malah, pobi lo tu cium sila dia. Tangan dia ulat, pihon dia ulat, ini cak tak kira lara ni, sura hidup tungtak muri. Wuhan mula sini lah, jangan orang tuya lah cepat. So, tapi buat pengsan pengmula popi Myanmar lah deh. Tapi buat tahun ni mah jangan orang ini orang ni tuan semua jangan main tahun awal jangan tuya bermain. Macam dia ni, cipi ni mah pikir deh. Sejak kumpulan orang tadi dah kama. Main tu dah ni modal ber. Lain ni Myanmar dah pun drone ni mah tadi dah awal jangan tuya. Dah semua tu ni tu mungkin tadi kira cipi ni ni pelak ti. Tuh baga sesuai yang popi Myanmar deh. So, tuya lah pikir deh pun. Lainnya kan, tadi ni dia tukar sesuatu. Ni ni pengunjung tak kaya pun sah, dua kali sah, jadi orang tu yang apa. So, wajan ini siapa pion ni ada. Di lainnya ni apa? Di tenam pembuli ya, pobi lo kaimalah apa, no? Di tenam pembuli kesi ada oleh ini yang ni jemaah tu jom cipit apa je, KIA lo, AA lo, TNL lo, MND lo, apa dia ni lo. Tenam pembuli ada, lainnya tersim pembuli ada, cici lo lah, jadi orang tu yang apa. Macam, di lo tahun dia orang lo dah kalah. Tapi ni ni yang suami buat cukup cila game esok ni. Dah adika cikang lewat cukup cila lu, dalam yang azuria ni nol lewat cepat. Bajang ni sebab, lana kain thama ni masa tu ha, terus lakukan biro dandu itu, lakukan biro sesama esok ni, tapora cakap lu beri cina tuan dulu jawab. Sebab guna lana dia ni azuara puno, aku cina guna biro dulu esok kain lu magui lu biro pegu, mandeliti piana lah rau tu yer. Ni nol lana masih usu biro, weban tani, josu deh tani cakap biro. Di ni tema soalnya, buat tujuh jara di lantang ni dia buat sesuatu ni ada, eh, biro PDF di dalam ni, anjara di dalam cakap macam mana ni ada, jono tu ada. Eh, lantang dia banyak lada lain soalnya, halam, yang paling ni sistem ni ada tu ada lo. Time pakai ni biro le, lantang ni dia, memang biro sesuatu ni ada, jono tu ada cepat. Tapi lantang ni dia, lantang ni jiru le, sahaja tahun soal ada tu ada. Drone ni ulah ni ada, biar memang tak kaya ibat ni, sini ni jah tahun soal ada biro le, jono tu ada, puno. So, di lantang tak sembuh ni, lantang kan type buat dia. Di ni pih ni ni nengai peti pakau ye cengwin syago, abang le pih si nengai le rojono rupio lo jawab. So, tu tak kau boleh masuk ni. Masa dekat ni kubang ada yang si jangan ni tu ye kuni pawai muri le si dah rojono tu ya le. Taja om PDF dia di saud. Dan nengai saya ni ya le, rojono tena dayna ni lima si la nai melu rojono cemar. So, anu cungbiang masuk ni, si dekat. Nengen ini mau, si ini mau, anda ulah kena pihon ini lah, jono tu ya ni. Kalau guna media ni, mungkin lu berblue sign TV lo, ala, jangan jangan tumpian ni sesuatu lah tu ya. Tapi memang dah pilih lah sesuatu, dah jono lu time dia pilih cuma yang mahu pulu buat jono pihon cuma. Okay, di sini kalau di lo sisi yang mula, jangan cuci sedek loya dia, lokera, kumam ho, lungele, sesuatu dia miasa kerja la, kian binero, siang binero, kacian binero malay, lokera sih dia, jualan jual misu rada pada, macam ini nari,
lamuzon lokera boli. Dame dine echema, KNA lu, KNU lu, Shan lenaka puzi de lu, in a gongone, she needs a boli. Dia, Nangaia, Pisha nine, loja dim, hobuzurao, miawa tintin, dine chain tea, general dreaming near a boli. So a coole di green needle, Sakaino, Maguiro male, di loja deu, yes, I said, domian be lonida, duia boli. Ma gompia daddy, shinle, Michu, the pia daddy, la yet daddy, oin season new, Michu piacida, the muan john long anu, va light piacida, not so tau don ye, seniors are piacibi like the chinity, pama majan on bono, di loa, yes, I said, look daddy, do you body. So, di loya de ga nebido, sit down in it, di a pie yame lumia through tretta the lavo, di loya ga nebido. Muria, Palauti, Titua Dona in the level, Dana Better Bile, Tonda Bongo. General Dia, Sunita Luave, Dilu, Blue Zine TV, Alla, Chanan and Tombian Nidaria, Yamanangama, Leshi Pipo Nid, Nanga Pietanari, Nanga Pipi Bacari, Diana in the Pinny the Casario, General Pishinaman Hobuda, Piet Humo, no. Sit at Anatheming the Neton in the Chichi, Saint Comu, Canyon, a chapter today. Do we a Tombian Muri, Ludua Lamcan, Bobio Lamcan are out, General, do you have to this? စစ်ကောင်စီရဲ့အချမ်းဖတ်စစ်စင်ရေးတွေအချမ်းဖတ်လုပ်ရတဲ့ဟာမြန်မာပြည်အတွက်တော့အပြည့်မဟုတ်ဘူးဆိုတာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကောင်းဆိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်တို့ Editorial Talk ကိုအခုချိန်ကြီးဟလာကြီးစုအားပေးတဲ့သူတွေပြည်တွင်းရောပြည်ပမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့မိတ်ဆွေတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့ပိတ်သက်ကိုဒီနေရာနေပြီးတော့ကျေးဇူးအထူးတင်တဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်